Tere õhtust, austatud daamid ja härrad! Hea meel on teid taas kord siia külla kutsuda kultuurikeskusesse Kaja ja ikka ühel põhjusel, et kõndida kuulsuste allee radadel. Tänane õhtu kangelane on mees, kes Eesti teatrilukku ja kirjanduslukku on jätnud nõnda sügava jälje, et seda uuritakse kindlasti veel aastasadu. See mees on Mati Unt. 1. jaanuaril oleks ta saanud 71-aastaseks. Kuna ta ise ei saa teatud põhjustel meiega olla, aga ma usun, et ta vaatab meid sealt kõrgustest ja elab tänasele õhtule kaasa, siis on kutsutud siia minuga koos kolm kaunist daami, kes teda tunnevad iga üks omast aspektist. Need daamid on Maimu Berg, Kersti Kreismann ja Maria Avdjusko. Kallid sõbrad, head kuulamist ja nautimist teatri ja kirjandus teel kolme daamiga koos ja ikka mõeldes Mati Untile. Meie esimene külaline on proua Maimu Berg. Et tegelikult sai Mati teekond alguse Jõgevamaal. Et näiteks nendel aegadel, kui te Tartus koos istusite, ma tean, et seal neid olemisi oli piisavalt palju, kus oldi koos, et tänapäeval on pisut teine, et kui te vaadate, lähete näiteks sõidate linna, lähete Viru keskusesse, siis noortel on uus suhtlemismeedot, nad istuvad kõrvuti ja omavahel ei räägi, vaid kuskil näpp liigub ühele poole, teisele poole ja siis vahepeal tuleb naeratus või kurvem irve lausa näole. Ma loodan, et see aeg saab mööda, aga tol ajal ikka inimesed suhtlesid nii, et vaatasid üksteisel otsa, istusid koos ja tegid muudki igasuguseid trikke. Ma räägin siis veel ka sellest, kuidas ma nagu nii-öelda füüsiliselt Mati Unti esimest korda nägin. Tartus kohvikus, aga mitte ülikooli kohvikus istusin. Uksed läksid lahti ja sisse tulid neli imeilusat inimest. Paul-Erik Rummo oma toonase kaasaga ja Mati Unt Ela Thompsoniga. Nad vist ei olnud veel abielus, aga olid nii sõbrad. Ja ma vaatasin neid niimoodi, no tõesti, nad olid väga ilusad, väga noored ja niisugune anne ja vaimsus kirgas neist ka kaugele. Aga kuidas me esimest korda tuttavaks päriselt saime, seda ma isegi enam ei mäleta. Ma arvan, et see kuskil ülikoolis juhtus mingis seltskonnas. Muidugi ennem seda, kui minust sai proua Vahing. Nüüd te ütlesite, et tänapäeva noored istuvad seal kuskil Virus või koos ja keskuses ja ei vaata teineteisele otsa. Ma arvan, et sellised noori oli selle ajal meie ajal ka. Nad muidugi mobiilidega ei tegelnud, aga ega nad palju omavahel ka suhelnud, võib-olla nii nagu meie. Et see oli, noh, ütleme, see ülikool ja teater, mis väga palju sidus Tartu rahvast. Tartu on ju suhteliselt väike. Teatril on seal kindlasti palju suurem roll kui Tallinna teatritel Tallinnas, sest Tallinnas on väga palju muidki ahvatlusi. Et see kõik ju sidus meid ja noh, me oleme ju... Või paljud on ju lugenud sellest nii-öelda salongi õhtutest, mida meil kord nädalas meie kodus Vaino Vahingu ja minu kodus korraldati Tartus. Ja need olid teisipäeva õhtud just sellepärast, et teisipäeval oli teatril vaba päev, ei olnud õhtul etendusi, et ka näitlejad said tulla. Mati oli teatri huviline tegelikult juba siis, kuigi päris teatri tee peale ta ei olnud läinud, aga ta oli ju vanemuises ka tükkaga kirjandusala juhataja ja ka Vainol oli teatri huvi, et neid ei sidunud mitte ainult kirjandus, vaid ka see teatri huvi. Ja muidugi ülejäänud seltskond oli ka nii teatri kui kirjanduse huviline kui vaimne. Seda ongi nii raske kirjeldada kõik. Ütleme, võtame sellest seltskonnast siis Mati nagu välja, kuna me oleme tema pärast täna siin koos. Et Mati on niisugune omamoodi vastuoluline isiksus minu meelest. Ühelt poolt, kui vaatate piltigi, niisugune armas poiss, armas noormes ja te rääkisite siin krutskitest. Ma isegi ütleks, et need olid krutskid, vaid Mati oli nii mitmekihiline, et sa kunagi ei teadnud, millal ta räägib tõsiselt, millal ta teeb nalja,
Ja ootamatult järsku tuleb välja väga sügav eruditsioon, sest Matti oli väga palju lukenud, tal oli ka väga hea raamatukogu, sellest võib Kersti kindlasti pikemalt rääkida. Et Matti ei olnud niisugune lihtsalt üks poiss või lihtsalt üks kirjanik, tal oli mitu kihti. Ja loomulikult seltskonnas olles, varem või hiljem sa saad ka sellest aru, et inimene on sügavam. Eks seal oli nii ja naa, kes mängis nagu väljapoole väga suurt matšot või mida iganes, kes oli vaikne ja nagu neid sisemisi väärtusi kuidagi moodi püüdis rõhutada, aga kes oli lihtsalt niisugune erudiit, milles sa said aru kuidagi mingisuguse kuklatundega, et kui ta sinuga suhtles. Et mulle tuli praegu meelde selline asi, et üks minu mitte väga kaugelt sugulane õppis Matti Undiga ühes klassis Tartu 8. keskkoolis. Et kui Matti ikkagi maalt tuli, siis just sellega, et Tartu väike linn, et mina sündisin Tartus ja kasvasin väikse poisina, tundus väga suure linn. Aga tühja nüüd sellest, et kui ta sinna linna tuli, siis ma arvan, et need romaanidki ju tegelikult kajastavad tema enda elu, et küllap me kohe jõuame kirjanduse juurde ka. Et see klassiõde ütles nii, et kohe algusest peale, siis tänapäeva mõistes gümnaasiumis tollal keskkoolis, oli Matti Unte legendaarse emakeele õpetaja, siis Saage lemmik õpilane. Et mis te arvate, kui palju Matti Unti loomingus võib kirjutada selle arvele, et tema õpetus oli nii-öelda siis natukene võib-olla paremal tasemel kui tavalises koolis? No ma arvan niimoodi, kui sellest kohast rääkida, kus sa tuli, siis just möödunud suvel ma sattusin selle koolimaja juurde, mis enam ei ole nüüd koolimaja Voorel, kus ta õppis ja kus on tema mälestustahvel ka seina peal. Aga need Saage, Vello Saage õpilased, nendel oli niisugune armastuse ja vihkamise suhe oma õpetajaga. Et ühtpidi nad muidugi said sealt eruditsiooni ja Saage väga palju mahitas seda niisugust kirjanduslikku poolt ja tõepoolest niisugune koolialmanah nagu tipa-tapa, aga sellel oli koolialmanahe päris palju, aga see oli nagu ütleme see kõige kuulsam ja see kõigem see tipa-tapa seal. Ja teiselt poolt ma mäletan, et poisid, ütleme Saluri oli ju ka sealt koolist veel, Kuno Otsus, Matti, et nad kõik nagu kritiseerisid ka seda õpetajat ja nägid nagu midagi negatiivset temas, et alguses oli väga huvitav, tuli kirjandust palju, aga pärast hakkas kuidagi nagu pärssima neid see, et väga ühesuunaliseks läks ja nad kasvasid nagu oma õpetajast üle. Tegelikult see on ju väga hea, sest eks iga õpetaja unistus peaks olema, et õpilased üle kasvaks. Aga kui sellest koolist nüüd välja minna, siis tõepoolest väidetavalt tolla ja Eestis oli see ikkagi paras hullustükk ja esmakordne, et ühes kooli almanahis ilmus selline teos, mis kirjandusajalukku ka oma jälje jätab. Ja selleks siis hüvasti kollane kass ka sai, nagu te juba siin äsja mainisite, aga enne kui me kirjandusteostest natukene lähemalt räägime mõne minuti jooksul, meil on täna kahjuks liiga kiirem ja süva analüüsi ei tee, siis vaatame, mida autor ise on omal ajal öelnud. Õieti kuulame. Täna tutvustan teile ühte 20-aastast veidi häbelikku, aga edevapoolest. Tegelikult oli ta üks mu lemmiklavastajaid ja erudiit, keda salamis imetlesin. See noormes oli imelaps, kes keskkooli viimases klassis 17-aastasena kirjutas oma esimese romaani Matti Unt aastal 1964. Raamatu Hüvasti kollane kass autor. Jah, tegelikult mul ei olnudki vist kavatsus kirjutada romaani. See juhtus niivis, et meil oli klassis kirjand. Ma ei mäletana, mis selle pealkirja oli vist. Ma hakkasin kirjutama ja siis äkki tundus mulle, et see, mis ma kirjutada tahan, ei mahu sinna vihikus ära. Ja nüüd tagant järele lugedes, ma ei tea, tundub kõik kuidagi teistmoodi, ta mulle üldse ei meeldi muidugi. See on nüüd ise asi. Ta sai tol korral päris puhta südamega kirjutatud ja enda arvates väga ausalt. Nüüd kui ma loen, siis näib see kõik
irooniana, ma ei tea mis pärast, irooniana, mitte paha irooniana selle nooruse rahutuse üle, aga see rahutus muidugi on ja jääb alatiseks. Nii on autor ise öelnud ja armsele publikule ütlen, et kui olete ära unustanud, siis kujutage ette, kui palju saab ühest väikesest raamatust infot. Siin on nimelt koos nii Hüvasti kollane kass kui järgmine teos Võlg. Et kui te need kenasti siit läbi loete või meelde tuletate, siis ehk tajute ka selle aja teatud hõngu, mis oli täpselt nii, nagu ta oli, et mina näiteks just iljuti lugesin igaks juhuks uuesti üle ja tekis niisugune tunne, et eks 60-ndatel ju nii-öelda sula ajal võis veel midagi kirjutada, peale seda vist jälle väga ei tohtinud. Et siit samastki tuleb ju sellist ühiskonnakriitikat välja, et eks te parajad, tolle ajal parajad revolutsionäärid ju siis olite. Ja teatavasti järgmine teos Võlg läks ikkagi ajalukku, kus korraldati koolis kohtu istungeid lausa ja nii mõnigi õpetaja oli õnnelik selle üle, et suudeti peategelane sügavalt hukka mõista õpilaste poolt. No sel ajal me mõissime hukka ikka väga paljusid peategelasi, mitte ainult võlaomasid. Kirjanduslikud kohtud, nagu kindlasti teiegi siin mäletate, olid päris tavalised. Aga Võlg tekitas muidugi niisuguse reaktsiooni, mida enne ka pärast palju raamatuid ei ole tekitanud. Nimelt võla arutelu, niisugune nagu kirjanduslik arutelu ikka, pidi siis toimuma ja toimuski Tartus suures ringauditooriumis Vanemuise tänavas. Seal oli ka paarsada inimest küll koos. Kujutage ette, et tollal oli kirjandus nii populaarne, et tõi niisuguse hulga rahvast kokku, no põhiliselt tudengid. Ja seal läks väga huvitavaks aruteluks ja sellele arutelule andis muidugi tõuke see sama romaan. Ja lõpes see sellega, et hakati rääkima võimalusest, et Eesti võiks Nõukogude Liidust lahku lüüa. Kadunud Ville Mernits, niisugune Tartus väga tuntud Tartu vaim, avaldas murelikult arvamust ja aga et mida teeb Joonas Vaalaskala kõhus, mis ta teha saab. Sellele peale vastas keegi vist Artur Alliksaar, et aga teatavasti Vaalaskala oksendas Joonase välja, Joonas pääses sealt kõhust. Edasi tuli rahva ette Lehte Hainsalu, kes tol ajal oli ju veel noor luuletaja Anna, väga kaunis ja võttis oma ridikülist komsomoli pileti, pani selle laua peale ja teatas kõigile, et ta ei taha olla niisuguse valeliku organisatsiooni liige enam, et talle aitab sellest ja nüüd on noor mees Mati Unt nii ausa raamatu kirjutanud, elu läheb teistsuguseks, aga elu muidugi väga teistsuguseks ei läinud ja ma mäletan seda ehmatust, mis ülikooli komsomoli tegelased, kes seal kalid juhtivad, mis nende nägudele tuli, kui Lehte selle käigu tegi, sest see oli omamoodi nagu surma otsus, oli ju karta, et Lehtega tehakse, siis ei tea mida kõike, sest ega need ajad nii sulad ka veel ei olnud. Ja mäletan, kuidas Priit Järve, tema vist oli komsomoli sekretär selle ajal või igal juhul väga kõrge komsomoli tegelane, püüdis Lehtet rahustada, et võtta nüüd tagasi see ja ära nüüd nii tee. Ja Artur Alliksaar pidas veel väga tulise kõne. Ühesõnaga, ma arvan, et Mati ei osanud uneski aimata. Ma isegi teaks, Mati seal üldse kohal oli. Et jah, ikka oli ja istus päris seal ees. Et niisugune peagu revolutsioon puhkeb tema selle omamoodi üsna süütu raamatu peale. Aga see raamat oli järelikult, see romaan, midagi oli seal niisugust, mis inimesi niimoodi puudutas. See oli niisugune inimlik moment, niisugune aus noore inimese raamat, et vaat niisugune mõju, niisugune reaktsioon toimus seal. Ma ei ole enne ka pärast nii tulist kirjandusliku arutelu näinud, kui see oli. Ja see tõesti, ma olen ka ühes oma romaanis seda kirjeldanud, sest minu mõelest seda ei tohi lasta kaduma minna lihtsalt. Et kui väga lihtsalt kokku võtta, mis seal siis oli, seal oli lihtsalt ausalt kirjas, mida noored inimesed teevad. Kui tolle moraal ju ikka arvas nii, et kõik vaatavad ühe kodaniku pilti ja seal juures
seal juures on lihtsalt tublid ja nii lapsed kui kõik muud tegelased siin ilmas tulevad ei tea kust, läbi vartei käsu võibolla, siis seal läksid noored inimesed alasti ujuma ja küllab niisugused pisiasjad tekitasid juba suure furoori. Aga see selleks, et kuidas see Tartu perioodil, et kuidas tema loomeprotsess käis, kas see paistis teistele ka silma, et kui lähedased sõbrad, et oli see valulik või ütleme, et kui siin on räägitud väga palju teatud egoismist, et kui seal samas vahingu juures loeti luuletusi, et kui kellegi luuletus tunnistati paremaks, siis hunt oli solvunud. On see tõsi? Ei, ma seda küll ei mäleta, et niisugust asja. Esiteks hunt ei olnudki, ta ei pidanud ennast luuletajaks, aga ta seal samas koha peal improviseeris väga vaimukaid luuletusi, mis haakusid nagu hetkega. Ma mäletan, et nad kütsid ennast vainuga väga üles, et sinna pidi tulema üks Tallinna näitleja Anna Tartusse, kes vist mingi rolli pidi saama Vanemuises ja Milvi Jõe oli selle või Milvi Jürgenson selle kauni daami nimi. Ja Mati siis luuletas, et Milvit kahekesi ootasime koos, lausa sellest mõttest olime me hoos. Milvi aga samal ajal loksus bussis siia sõita, temas peidus olid tunded, mida oli vaja võita. No niiks, et vemal värsikesi. Ja see oli tore ja vaimukas minu meelest ja Mati ei pretendeerinud. Minu meelest tal ei olnud niisugused, mina ei mäleta niiksid komplekse, et tema on nagu parim ja peab olema parim. Võibolla sellepärast, et ta lihtsalt oligi parim. See on kunagi loomingu raamatukogus ilmunud Vaino Vahingu need päevamärkmed. Vaino Vahingu oli enda sellised kirjas. Ma just lugesin. nii et tuleb välja, et uskuge kõike, mis on kirjas enamus sellest ei pruugi olla tõsi. Või tähendab, vaadake, mälu on valikuline. Sinna ei ole midagi teha. Mina mäletan nii, Vaino mäletab naa, meil on mõlemal õigus. Eks ole. Ja teie võtke nüüd see valik, mis teile parasjagu, kellele rohkem meeldib. Nii on tegelikult päris hea elada. Kas Tartu perioodi viimane teos oli Tühirand? Tõenäoliselt küll, jah. Mati oli juba siis nagu kahe vahel kõlkus, nii öelda. Et kui kahe linna vahel. Siin võtame teise aspekti ka, et kusagilt ma jälle lugesin niimoodi, et miks ta tükkis teatrisse, oli see, et ta ei suutnud ära oodata kirjandusteose vastu kaja, ta pidi seda nägema kohe. Et sellepärast küttis teda ka see teatri pool nii palju üles, et ta suutis sinna sisse elada. Et mis moodi see Vanemuisesse minek tal toimus ja kuidas temast üldse sai lavastaja? Mina arvan, et see nii naivne see asja ei olnud, et temas oli see lavastaja kalgusest peale peidus. Ja eks ta natukene lavastas ka neid õhtuid, kus me kõik kokku saime, aga lavastas nii kavalalt ja märkamatult ja ma olen kuulnud näitlejate käest, et ta ka hiljem lavastajana lavastas, nii et teda nagu ei olnudki, aga samal ajal sa ikkagi tajusid, et sa pead temaga arvestama või tema mõtetega kuidagi kaasa minema või mängima, aga ma arvan, et ta on ju tegelikult väga palju näidendeid kirjutanud ka, et tegelikult see niisugune lavastaja pool näitekirjanik, need on tihti peale väga raskesti lahutatavad, et ma arvan, et see ei olnud mitte niivõrd sellepärast, et ta kohe tahaks näha, mis moodi tema teosed laval välja näevad, aga tema romaane ju eriti ei ole lavastatud, filme on tehtud, eks kahju, et ta seda sügispalli filmi ise enam näha ei saanud, sest see oli väga suur õnnestumine, aga ma arvan, et see lavastaja külg oli temast täiesti olemas ja minu meelest oli üks eriline lavastaja, aga sellest kindlasti räägib Kersti või Maria veel lähemalt, aga et just see, et Mati lavastus kas väga õnnestus või läks kohe väga metsa, et see nagu näitab ka tema iseloomu niisugust vastuolulisust, et nagu ma ütlen, ta on ju väga mitmekihiline inimene. Noh, tegelikult eks olegi geniaalsuse tunnus, et kui läheb hästi, siis on käsi kullas ja kui ei lähe, siis võibolla kuskil mujal, eks ole, et see on täiesti normaalne asi, et selline ühtlaselt enam vähem kuhugi kanti kogu aeg, see on ikka väga igav ja seda on liiga palju. Jaa, selleks oli ta liiga geniaalne inimene, et nii lihtsalt ühe toonaalsuse peal lasta, aga jah, see nagu üllatus ei olnud, et Matist lavastaja sai, et see oli seal olemas, aga minul kirjanikuna on natukene kahju, et Mati siiski kirjanduse nagu
omamoodi maha jättis selle. Seda ma tahtsingi tegelikult kuulata, et päris paljud kirjanikud on väitnud, et väga kahju, et ta teatrisse läks, et miks? No ma ei ütleks, et väga kahju. Ütleme niimoodi, et tõesti inimene kahte muusalt jõuliselt teenida ei jaksa ja lihtsalt Mati oli nii hea, et oleks tahtnud teada, mis ta veel teeb, mis ta kirjanikuna veel teeb, aga ta kuidagi hakkas seda kirjandust tegema rohkem nagu lõdvema randmega ja lavastusesse nagu läks või teatrisse läks nagu süvitsi, et sellest on kahju. Et ma kujutan ette, et kui teater ei oleks seda nii-öelda ära võrgutanud, et siis me oleksime saanud võib-olla veel paar väga head romaani seal. Võib-olla, aga ometi on ta jätnud nii kirjanduslukku Eestimaal kui ka teatrilukku väga sügava ja tuntava jälje ja isikupärase. Aga nüüd selline küsimus, et ma vaatsin päris paljudest kohtadest, kus siis avaldatakse arvamust, nagu meil ikka kombeks on ja kriitikud olid kindlasti üks seltskond, kes Mati Hundile väga ei istunud siis, kui nad kirjutasid tast halvasti. Et sellest ma saan täiesti isiklikult aru, mis see tähendab. Ja kõige hullem on tavaliselt kriitikute puhul see, kui nad võtavad kirjutada sellest, et mida autor mõtles selle ajal, kui ta tegi, eks ole, et selliseid tegevuis ikka tuleb ette. Aga et kas siis Sügispall on tõesti parim teos? No, ma ei oska seda öelda, sellepärast, et vaadake, Sügispall võib-olla ongi parim, aga kui me rääkisime siin võlast, eks ole, ja selle mõjust, siis tihti peale see ju mängib ka väga suurt rolli, missugune on kontekst. Ja mis kriitikasse puutub, siis Mati Hundi kirjaniku isikus oli midagi niisugust provokatiivset ka, mis eriti algajaid kirjanike, kes kriitikuna kätt proovisid, nagu kutsus teda üle kritiseerima või ülekohtuselt kritiseerima. Ja ma mäletan, et ma ise vihastasin ükskord niisuguse kriitika peale ja kirjutasin selle vastu lause pealkirjal, kes Hunti kardab ja see ilmus Postimeest olel edasis. Ja sinna juurde oli joonistatud ka üks suurte hammastega Hundi nägu. Ja, no, ja kirjutasin ja unustasin selle ja läks üks kuu aega mööda. Mati tuleb minu juurde, ütleb, et ma tänan sind nii väga selle eest, et sa kaitsesid mind. Järelikult talle ikka kriitika läks väga korda, kui ta juba tänas selle väikese kaitse eest. Aga no, kirjanik ja loovi inimene on ju üldiselt õrn. Eks me kõik oleme, mitte ainult kirjanikud tundlikud oma loodud asjade suhtes, kui teil abikaasa tuleb koju ja ütleb, et no, teil ei ole sugugi õnnestunud see piparkoogi tegu täna. Ikka tunnete, et natuke pahasti jääks, eks? Jah, küllab ta nii on, et sõltumata erialast lihtsalt mõningaid tegusid kajastatakse rohkem kui teisi. Ja kajastajad võib-olla on ka need, keda ei saa suunata. Aga kui me siin kirjandusteostest rääkisime, et tõesti neid romaane on kirjade järgi 15 lausa ja ka muid igasuguseid teoseid kokku, me kahjuks ei jõua süvitsi minna, et ma tahaksin ühte teist teemat puudutada. Vanemuises oli tol hetkel ju veel selliseid toredaid uuendajaid, et eelkõige siis mõtleme Ermaküla ja Toomingat, et kuidas see suhe oli, et mingil ajal oli ta väga hea ja kas ta siis selle suhte purunemise või mis seal toimus täpselt, et miks see asi niimoodi lahenes nagu ta lõpuks? No, ärgem väga isiklike asju puudutagem võib-olla, ütleme siis niimoodi, et need teatrieksperimendid, Mati osales seal ühtpidi muidugi niisuguse vaimse liidrina ja teistpidi, ütleme siis, primadonna abikaasana, kui nii võib öelda, ehk tolleaegne Ermaküla ja eriti Toominga lavastuste peaosatäitja oli Mati abikaasa toonane Mare Puusepp. Ja Mare oli siis nagu omamoodi Mati looming ka, et Mati seda pidi läks nagu lavale, et ta andis Mare niisuguse puhta lehena nende lavastajate kätte ja need siis lavastasid ja ma ei tea, võib-olla kodus toimus siis ka mingisugune väljaõppe veel, aga Matil oli nagu kombeks tihti peale oma naisi või sõbratare kuidagi moodi nagu koolitada välja. Et seda, ütleme, Mare puhul oli tarvis, sest Mare ei olnud näitlejaks õppinud. Mare oli muusikakooli lõpetanud, ta vist ooperi koorist sattus sinna lavale. Ja
see oli huvitav, selle Mare Tähel end, nii kaua kui tal oli Matti Unt, nii kaua ta oli nagu tõusvas joones esimene näitlejanna selles eksperimentaalses Ermaküla Toominga teatris, aga kui see koosel on jõuda purunes, siis kadus ka Mare sealt lavalt, et kuidagi, noh, Matti Undi ütleme, see lummus või jõud Mare puhul oli niivõrd suur, et ta tegi tast näitle ja see on ka komeedi lend ja siis see komeed kustus. Ja nii et edasi mõelge ise. Aga muidugi see sama, enne kui me vaatame ühte toredat katket veel, et meil on siin tühirannast ja sügispallist näidata ühteist, et kui Matti ise sügispalli ei näinud, siis vaatame vähemalt meie väikest katket. Enne seda ma tahaksin küsida sellise isikliku küsimuse, et sel hetkel, kui muutus Eestis kirjandi kirjutamise süsteem, kirjutasite teie ühe artikli, kus oli tegemust just nimelt sügispalliga, et kes kirjutab järgmise sügispalli ja teema oli see, et kuidas peaks ikka kirjandit edasi kirjutama ja et miks ei ole selliseid teemasid, mis on puudutatud ka siis Eestist ja midagi sellist laias laastus. Et olete te rahul praegu sellega, et meie noored ei kirjuta enam nii pikalt, korralikult ja süvitsi, nagu see oli veel aastaid tagasi? No, ega see asi nii hull ka vist ei ole, aga täna just oli niisugune kirjandussaade raadios, kus jälle igatseti selle suure panoraamse Eesti romaani järele, mida ikka veel pole kirjutatud pärast Tammsaaret vist üldse mitte või kui siis no, mitte sellel tasemel igatahes. Ja vaadati möödunud kirjandusaasta peale ja leiti sealt üks romaan, mis vääris mainimist ja see oli Jan Kausi uus romaan. Aga noh, me saa ju, ütleme nii, et aeg läheb edasi, noortel on hoopis teised kirjutusvahendid, kui siis väga palju on neid nii-öelda segavaid tegureid, mis sellelt klassikaliselt kirjutamiselt kõrvale viivad seda ühelt poolt. Teiselt poolt ei ole kuhugi kunagi kadunud need inimesed, kes tõesti tahavad kirjutada kirjanikud olla. On niisugused tõusud ja mõõnad kirjanduses, kord on luule väga hea, siis on proosa parem. Siis on kirjanduskriitika kõige parem, siis vajub kõik kolgsti alla ja niimoodi nad lainetavad, aga ma arvan, et see panoraamne Eesti romaan ka ikkagi veel tuleb. Et muidugi mina näeksin kirjandusinimesena küll seda, et nii-öelda keskkooli lõpetamisel, ma ei teagi enam, nii nad on kõik gümnaasiumid ja mis nad seal on, et ikkagi inimene suudaks ja oskaks kirjutada ühe pika jutu valmis mingil teemal, see oleks vist päris tervitatav. Aga ma arvan, et kellele Jumal on annud ande, et küll see ennast teostab nii või teisiti, eksperimenteerib kas või, aga ega see tulemata ei jää. Loodame. Ma olen ka seda meelt, et ega miski kuskile ei kao, lihtsalt tuleb uues kuues ehk. Ja pisut hiljem, aga vaatame nüüd kahte filmikatket ja siis tuleme Tartust Tallinnasse. Kas sa vihkad mind nüüd väga? Nad majad ei suuda mineviku kõige kaua kinni hoida. Võib-olla sellepärast nad on tulevikule mõeldes ehitatud. Tahtsin lihtsalt õnnelik olla. Ma tahan õnnelik olla. Vihast selles kuradi karbis on inimene, kes tahab õnnelik olla. Tõrvete põlvkondade kaupa inimesi. Emad ja pojad ja isad ja tütred. Armukesed ja abikaasad. Autoomanikud.
Kõik ta tahavad õnnelikud olla. Aga nende elud mööduvad nagu tuuleiilid vastu halle paeseinu. Mis sellest kõigest jääb? Vahing. Lähen ostan vist jäätise. Kange maguse isu tuli peale. Me peame lahku minema. Miks me peame lahku minema? Sest ma armastan Marinat. Mis Marinat? Tead küll Marinat, sa kellel sa oma vihmaari väänesed. Mis temaga on siis selle Marinaga? Ma armastan ära. Mis siin praegu toimub? Mis sa naerad minu üle või? Sest naljaks asi tuli meelda. Mis aru, mis siin toimub? Mul on kõik juba muretsetud ja korter. Ja kõik. Kõik, mis me rääkisime, et hakkame koos elama ja... Ole vait. Kõrad, mis siin toimub, va? Seda ma arvasin, et see kõrad ila sind ära ei lase. Ila! Ila! Head inimesed, see sama sügispall siis küll kirjandusteosena tegi Mustamäe kuulsaks. See ei olnud enam rajoon, kus lihtsalt paneelmajades elasid inimesed suvalistes korterites ja nägid üksteist täpselt nii palju, et saaks aga oma tuppa, paneks ukse kinni, siis tunneks turvaliselt, vaid sellest sai oma ette kunsti objekt. Aga kui me siia Mustamäele juba saabusime, siis meil on täna veel külalisi ja ma paluksin nüüd lavale meie armastatud näitlejanna Kersti Kreismanni. Tervist, palun. Et me oleme nüüd siin rääkinud Tartu ajast, aga tuleme siis Mustamäele. Et Kersti, te olete Mati Undiga päris pikemat aega koos elanud. Et kuidas teie tutvus siis alguse sai? Esimene küsimus. Mul oli täna väga tore kuulda, et tegelikult minu tutvus Matiga oli päris analoogne maimuomaga. Ja ma ei teadnud, et sinul niimoodi ka oli. Nimelt oli Värskas üks keskkooli õpilaste, aktivistide ja tublide õpilaste ja komsomolide laager. Ja sinna oli kutsutud külalisena Mati Unt, kes oli just oma teise romaaniga Võlg kuulsaks saanud, veel rohkem kuulsaks kui see hüvasti kollane kass ja
Tema seal siis luges sealt veel katkendid ette, kui ma õigesti mäletan, see oli alles loomingus ilmunud, mitte kuskil raamatuna veel. Ja siis meil tekis selline siukene lähedane suhe ja minu jaoks Mati mõjus ka täiesti teisest maailmast. No rääkimata, et ta oligi teisest maailmast, aga mina, kes ma olin hästi korralik, provintsi keskulist pärit, kus õhtul ei tohtinud isegi mitte teatrietendustele minna, kuigi ma olin keskulis ja nii edasi, et kõik oli väga normeeritud, siis järsku suheldes Matiga kogu selle aja jooksul ma tajusin, et on olemas ka teistsugune maailm ja võib teistmoodi käituda, kui on ette nähtud. Kuni sinna ma nii välja, et viimane öö, istusime lõkke ääres terve öö ja siis ta ütles, et kurat kõht on tühjaks, et lähme kööki, laagri kööki nii-öelda vargile siis, et äkki on midagi jäänud. See tundus mul jaoks nii filmilik, nii teisest maailmast, et kuidas tohib nii teha. Ja ometi see kurja võlu mind tõmmas ja me ronisimegi sealt kuskil köögiaknast sisse ja saime vist mingit kuivanud leiba. Ja see oli nii romantiline ja nii vägev. Ja nii oligi, see oli meie esimene kohtumine. Ja kui nüüd romantikast päris maa peale tulla, siis ühel hetkel kolisite te Mustamäele. Et kuskilt ma lugesin, et see oli vist kooperatiivkorter. Et tolle ajal ju ega riigikorterit päris igal ühel ei antud ka ja eks siis kunstiinimesed olid ühed nendest, kes aegaalt pidid endale leidma seda raha, et kooperatiivkorteri hankida. Et milline see minemine sinna Mustamäe korterisse siis oli, et mis meeles on? Oi, meeles on palju, see oli väga valulik minemine. Juba sellepärast, et eks see Matti oli neid korterid juba saanud ka oma endmistes eludes ja sellepärast talle ei tahetud enam anda. Ja kui nüüd temast veel rääkida, Matti oli väga pühendunud inimene ja kelle ta oli välja valinud, oma elukaasa siis antud hetkel või siis hiljem, kui ta juba teatrit rohkem tegi oma näitetrupp, siis ta hoidis meeletult neid ja ta oli kõigeks valmis. Rohkemgi võibolla kui vaja võibolla oleks olnud, et see võis ületada isegi mingi, kuidas ma ütlen, natukene mõnikord tekitas piinlike olukordigi. Ja meie olime omad elud ära lõpetanud eelmised ja me olime õnnelikult armunud ja koos, aga elada ei olnud kusagil. Teie olete kõik juba ka, ei ole mitte päris noored inimesed mäletatest aega, kus ei olnud nii jätmine ja üüri kuskilt. Lihtsalt ei olnud kuskil elada. Ja need sammud, mida Matti tegi, et saada just nimelt seda kooperatiivkorterit oma enda raha eest, mitte mingit ei kirjanike liidust, seal tal ei antud enam, et oled juba saanud, aga Matti härrasmehen oma eelmise korteri jätis oma eelmisele naisele ja pojale ja nii edasi, et oli ainus lootus saada siis enda raha eest ehitada see kooperatiiv ja see, kuidas, kui eksalteeritud meeleheitlike kirju, mitte üldsegi ametlike, mis tollel ajal paperitoid avaldusel oli, et avaldus on selline ja tuleb niimoodi kirjutada. Ei, ta kirjutas need avaldused kõik nii kirjanduslikult ja nii meeleheites, nii südame verega, et see oleks pidanud küll iga ametniku pehmeks tegema. Nii linnavalitsus, kirjanike liit, ja siis seal parteikomiteesse, kuigi ta ei olnud parteilane, aga ma mäletan, Olaf Utt oli üks parteiboss, sell nii on ta nimetatud Valges Majas temale, et see oli päris, jah, ta tegi ikka väga palju selleks, et seda elupaika meil siin Mustamäel unistuste korterit saada. Ja siis, kui sisse kolisite, oli ta ju valmis, tapetseeritud ja puha ja esimese asjana võtsite tapeedid maha ja värvisite üle.
Ja, on see tõsi? Jah. No, minul ei olnud seal sõna õigust ja ma ei tahtnudki siis seda sõna õigust. Et kui ma lihtsalt võin öelda, et minu elu üks suuremad õpetajad ongi olnud Mati Unt. Sellepärast, et me elasime 10 aastat, 73, Mustamäel varem isegi saime kokku, 73 kuni umbes 83, 10 aastat ja enne ka veel natuke ja nii edasi. Ja ka pärast tegelikult. Et Mati on olnud minu vaimseks õpetajaks ja mentoriks. Ja kui ma temaga kokku sain, siis ma ikka väga arenesin alles arengu järgus, et kõik see, mis Mati ütles, oli küllalt eriti alguses ikka väga autoriteetne minu jaoks. No ja siis selle korteriga samamoodi, Mati oli otsustanud, et ja ta oligi selline ekspressiivne oma väljendustes ja talle meelsid sellised teravad elamused ka ja nii edasi, mõnikord ta provotseeris neid. Ja nii oli selle kodukujundusega ka, et see tavaline nii-öelda väikekodanlik kujundus talle ei istunud. Ja siis oligi nii, et tema tuba siis oli niisugune sinine, tugev sinine, aga oli olemas selline tapeet, nii et me panime selle tapeedi ikkagi. Ja elutuba oli roheline, aga siis esik ja vannidvo ja need olid täiesti veripunaseks värvitud. Ja värvi oli raske saada, siis ta kuidagi mingite, ma ei tea, mis tutvuste kaudu sai mingit laeva värvi, mis oli... Ja see punane oli veel punasem kui see siin põrandal, nii et see oli nii intensiivne ja nii tegelikult depressiivne värv. Ja kui ma ükskord seda värvi hakkasin siis maha võtma, kui ma ükskord ise selle korteri nii-öelda perenaiseks sain, siis see oli ikka väga ränk töö. Ja. Laeva värvi kindlasti, see püsiks aastasadu vist mannitoa tingimustes. Aga siin te seda kabinetti nüüd näete, mis on suhteliselt sinakas, eks ole? Siin on ta natuke eledam, aga ta oli päris elus oli ta veel veen intensiivsem ja niisugune kirka. Kui palju ta selle laua taga oma ajast veetis? Oi, väga palju. Väga palju. Mina ei... Siin on nüüd natuke, noh, siin ei ole kõik tema raamatud näha, aga ma ei ole näinud inimestega kohanud, kes nii kiiresti raamatuid loeb ja kõike seda omandab. Ta pidi kõik raamatud, mis vähegi kuskil olemas olid, need ise endale saama ja seda käitus nende raamatutega, noh, nagu... Ongi õige. Ta joonis olulised asjad alla, ta kirjutas märkmeid kõrvale, et see oli temale nii vajalik eluks materjal. Et, ja mina seal kõrvalt, ta alati ütles mulle, et näed, loe seda, et see on tore või see on huvitav või seda sa peaksid teadma. Nii et minu jaoks oli see täitsa teine ülikool tegelikult koos temaga elada. Ütleme, et sellel ülikoolil olid ka omad kõrvallõbud nagu ikka ülikoolis, et nimetame need siis pidudeks või õhtuteks, et teie juures käis päris palju rahvast. Et mäletate neid toredaid aegu, kui kirjanikud Mustamäelt ja mujaltki ja muu kultuuriseltskond ikka astus uksest sisse, et mis naabrid sellest arvasid? Ma olen nüüd mõelnud, kui ma kuulen oma seina taga, kus on kaks väikest poissi ja ma kuulen, mida nad kõik teevad väga hästi, kuigi seinad on hoopis teistmoodi üle kaetud ja need pistikupesad ei ole enam nii, et sa võid teisel korterisse vaadata, ära kantud ikkagi kostab. Ja ma olen mõelnud selle peale, et ole nüüd kus, et mis see kõik võis toimuda. Et mitte keegi muidugi midagi kunagi ei öelnud, aga no, tõeline ööelu käis küll. Ja kindlasti see ei olnud mingi selline, noh,
kohtas öelda läputamine, vaid ikka põhiline oli ikka vaidlused ja arutelud, kuni sinna mani välja. Noh, väga palju käis, kui vähegi sai, siis kes Eestis käisid, siis olid ka väliseestlased ja välismaalased. Ja siis käis hirmus konspiratsioon, et tõmmati telefon, kui juba telefon oli, algul muidugi ei olnud, tõmmati telefon pistikust välja ja Mati oli natuke paranoiline ka, siis ikka piilus aknast välja, et oi, seal on mingi auto seisav ja mingi sellised asjad ka, aga ja sellistel õhtutel, kui Matti midagi oli kirjutanud ja alati ta midagi oli kirjutanud, üks kõik mitu lehte mingist jutust või oli see mingi artikkel, siis ta luges neid seda ette. Ja siis ta oli tõesti väga solvunud, kui keegi ei kuulanud hoolikalt või juttu ajas samal ajal või niimoodi. Ja ta laskis, kuna näitlejad oli ka palju, siis ta lasi näitajatel lugeda ette ja ta väga mõnules sellega, et ta oli selline, noh, küllalt selline loominguline edev inimene ka. Nii et siin Maimuga jutu jätkuks tuleb öelda, et oli teatud areng, mis hiljem ikkagi välja lõi. Me oleme täiesti ära unustanud, et Mati oli ju tegelikult, võtta kui sa rääksid sellest korteri kujundamisest, ta oli ju tegelikult kunstnik ka. Mati ju illustreeris ise oma selle esimese romaanigi, nii et ei maksa seda unustada, see kõik ei tulnud niisama tuulest. Et kui annet on antud, siis antakse teda ikka hoolega ja siin ongi see, et mida siis nüüd võtta või mida jätta. Et samas selle koha pealt, kui jälle mõneski kohas on kirjas, et teda iseloomustab see, et ta oli nagu kaheti või selline, et oli mina ja antimina, ego ja antiego, et kui palju see tavaelus välja paistis, et kui palju ta tavaelus jalad maas suutis olla? Nii ja naa. Tegelikult ta oli täitsa osav. Tähendab, kas need tulemus ei olnud nüüd kõige parem, aga noh, kõik need kapid ja no tema teooria oli näiteks see, et no tavaliselt no, kõik, midagi ei olnud saada, kõik olid ühesugused sektsioonid majades ja korterites. Ja tema ütles, et ei, et palju kappe, see tähendab halba, et ei ole vaja palju kappe ja standard asju ta ei tahtnud. Ja siis ta ise ostis kokku sellised detailid, milles sai kombineerida. Mööblit. Siin on natuke siin on praegu, see on algus asi, no pärast tuli ikka rohkem, kui nüüd vihise ei olnud. Aga ja siis sai see kõik ära värvitud ja ta oli niisugune hoogne ja hoog oli tal peal ja muidugi kõik need pintslik arvad ja värgid ja see viimistus oli nagu ta oli, aga ta tegi kõike ja ta tegi ka sellised, noh, ikka tal ei olnud nii-öelda käed tagurpidi otsas. Ta ikka oskas korke parandada ja seina puurida auke ja no, oli küll. Noh, ikka tubli oli. Väga hea, et siis järgmine küsimus on selline, et tal on ju ka bioloogiline poeg, keda ta ei kasvatanud ise teatavasti, aga Andresele ta kasuisa eest ju ikka oli, et milline ta isana võis tunduda ema pilgu läbi? No ma peaksin enesekriitika korras ütlema, et kindlasti ma ise tollel ajal hea ema ei olnud, sest teater ja kõik see kunstielu ja seltsielu oli kole tähtis ja poeg oli väike. Aga kui mina olin õhtuti teatris, siis Mati alati oli pojaga ja õpetas teda ja Hiljem küll on Andres rääkinud, mina ei ole juures olnud, aga küllap see tõsi oli, et ta oli kuidagi natuke pressinud talle peale. Noh, geenid ei olnud tema geenid ja et loe ikka seda ja miks sa seda ei loe ja kas sul see on läbi loetud, mis nagu tekitas teismelises poisis mingi protesti. Aga mina seda ei teadu, ma pärast kuulsin. Ja tegelikult, ma juba ütlesin, et tegelikult, kui ta oli välja valinud sellel hetkel inimesed, kes olid talle olulised,
siis ta oli nende heaks valmis tegema kõik. Ja tegelikult ta, tema suhted oma bioloogilise pojaga kannatasidki selle all. Ta noh, ütles isegi välja, et nüüd on Andres minu poeg ja nii. Aga õnneks igal heal asjal on oma talvad vastupidi, nii et kui meie elu lõppes ühine elu, siis ta uuesti leidis oma päris pojaga kontakti ja väga hea kontakti ja ta oli ikka väga uhke, et mul on poeg. Nii et lõpp ja kõik hea. Aga teie kooselamise ajal ja ka hiljem oli teil ikka üks suhe veel, et üks on lavastaja, teine on näitleja. Et kas see siis muutus ka, kui te enam koos ei olnud? Mis mees ta oli lavastajana? Et üldse, kui vaadata seda lavastajate maastiku, et siin on nii mõnigi näitleja, näitlejanna meil arvanud lavastajatest ühte teist, et räägiks nüüd siis Matti Undist just nimelt Kersti Kreismanni pilgu läbi. Ja ma arvan, et Maria räägib temast kui lavastajast vast täpsemalt, aga minul oli sellised kahetised tunded. Kõigepealt üks kurja juur oli Kalju Komissaro, kes elas meie vastas majas. Ja kuna me nii lähesti kui elama juhtusime, siis paratamatult hakkasime suhtlema. Eestimaa väike ja kultuuriinimesi vähe ja nii lähedalt. Ja järjest hakkasid nad sõbrunema ja hakkas Matit ära võluma teatri poole. Nii et ma arvan, et suuresti on Kalju selles süüdi, et Matti, no loomulikult oli ta juba Tartus kiindunud teatrisse, aga sellist julgust tal võib-olla ei olnud, et nüüd lausa lavastama hakata rohkem. Aga Kalju teda tagant tõukas ja talle julgust andis ja kui ta siis hakkas rohkem kalduma teatri poole, siis minul oli sellest hirmus kahju. Ja meil oli ikka palju sellist rääkimist, et minul ei meeldinud see, et ta teatrisse tuli. Minu jaoks oli see teatel nagu, noh, et ta tungis nagu sellesse alasse, mis minu meelest ei olnud tema lagi, et ta oli väga hea kirjanik ja et miks sa ikkagi ei kirjuta ja kirjuta rohkem ära trügi sinna ja nii ta sai seal ka küllalt kriitikat alguses, mõnikord ka teenimatult minu meelest. Ja ma mäletan, et ütles, et kirjandus on mind ära tüüdanud, ma olen teinud kõik, mis ma sain, mind huvitab nüüd ainult teater, et ta nagu lausa oli selliselt. Aga meie suhted teatris, no ta oli selline, noh, selline metsakutsu, et kui ta lõpuks draamateatrisse tuli ja me sattusime ühte teatrisse tööle, siis ta tundis ennast väga kohmetult, kui ta minuga kohtus, et noh, mingid süümekad ja mingi, ma ei tea, mingid kompleksid, mis mid naermajasid. Kuni sinna ma olin välja, et alguses ta tuli trepikojas vastu ja siis ta hakkas nagu nurki voodi, et nagu väga tere ka ei tahtnud öelda. Aga see kõik murenes ja lõpuks ta hakkas tasapisi mulle rolli andma ja päris lõpus hakkas ta mind väga usaldama kui sõpra ja pihtis mulle oma elu raskustest ja nii rääkis oma tuleviku plaanidest ja et me hakkame kõvasti koos tegema, nii et see ring sai väga ilusasti täis, aga aeg oli ka täis. See oli ilus lõpp praegu sellele esimesele osale, sest meie aeg on juba ammu ilma täis. Aga mis siis ikka, teeme väikese pausi. Te näete, et teil on laudade peal väikesed paperilehed, teil on seal ka pliiatsid. Te võite esitada küsimusi, meile tuleb üks külaline veel, kes istub saalis. Te kindlasti juba lugesite kavalehe pealt, kes ei lugenud, võite seda teha, väljas on endiselt külm ja vihmane ja tuulgi on tõusnud, nii on tärge kaugele minge. Seal pakutakse teile ka kohvi ja muid suuvisteid. Mõne aja pärast oleme me tagasi ja räägime ikka Matti Undist. Mul on hea meel jätkata siin kohal meie mälestuste õhtuga ja ma palun lavale näitlejanna Maria Avdjusko.
Et võtame siis taas kord istet, mikrofon ka, et kostaks pisut paremini. Maria, mul on andmeid, et Matti Unti nägid sa esimest korda või nägi tema sind, kui sa olid 5-aastane, on see tõsi? Ja see tõepoolest vastab tõele, et me kohtusime temaga Tartus. Ma mäletan, kas ma olin 4 või 5, aga see toimus Annelinnas minu korteris. Ma kasvasin üles teatri perekonnas, minu ema on näitleja Anna Liina Orlova ja kasuisa oli Evald Hermaküla ja Mati sattus meie juurde oma segastel perekondlikel põhjustel, et ta oli just läinud oma abikaasast Mareku Puussepast lahku ja ta tuli meie juurde Tartusse Kaldateele elama. Ja me elasime tollel ajal ühiskorteris, meil oli 3-toaline korter, ühes toas elas fagotimängija Elle Fuchs oma mehega ja siis suures toas elas ka Mati. Ja kuna sellel ajal oli üldse igasugused majanduslikud probleemid olid inimeste elus nagu siuksed valdavad ja aega nõudvad, siis meie perekond ei olnud veel sinnamaani jõudud, et endale pesumasinat muretseda. Ja minu ema siis tegi talle voodi laudlinade vahele, kuna ei olnud sel hetkel nagu muid linu. Ja siis ta veetis seal meie juures päris pikka perioodi ja ma mäletan, et ta sugugi ei meeldinud mulle. Et ta ei ole kunagi olnud eriline siuke lastelemb ja siis ta istus seal oma, et ilmselt ta oli ka nagu ta süda oli ka murtud sellest raskest lahutusest, mis tal seal selja taga just oli. Ja ma mäletan, et ma mõtlesin, et Juhan Viiding on ikka palju ägedam. Et mul oli selline roosa koer ja Juhan Viiding sattus meile, siis ta tegi minu koerast luuletuse Jorri Morri, I am sorry. Aga Mati ei pööranud eriti minule mitte mingisugust tähelepanu, aga sellegi poolest ma mäletan, et ta istus seal kirjutuslaua taga ja midagi kirjutas. Nii et kui ma hiljem juba meie ühise teatriperioodi ajal sain temalt kirja, siis see kirju, siis tema käekiri oli mulle nagu tollest lapsepõlvest väga meelde jäänud, et ta kirjutas sellise teatriukste ümarate tähtedega ja väga loetavalt. Et see tähendab seda, et sinu näitlejaks kujunemisel ta väga suurt rolli ei mänginud? Ei, ma arvan, et ta mängis just väga suurt rolli. Et kui teda poleks olnud, siis ma ei tea, kas ma oleksin seal teatris nii kaua tahtnud olla. Et mis puutub nagu sellesse, siis see, et ma taga nagu lavakunstikateedrile nagu kokku sain uuesti või et ta nagu minu välja valis. Ma ei tea, miks võib-olla ma olin mingisugust teatud tüpaaži kehastasin, mis talle meeldis. Üldiselt, mis puutub nagu näitlejate valikusse, mis Mati puhul oli nagu kuidagi oman, oli see, et ega ta tegelikult neid selliseid suuri superstaare, kes teatrimaastikul oli näita nagu natuke pelgas. Ja tihti peale ta võttiski selliseid näitlejad endale, keda keegi teine ei tahtnud. Võib-olla mina olin siis ka üks nendest, aga ja need näitlejad nagu hakkasid saama tema poolt suuri rolle ja arenesid ja et ta väga elas sellele nende arengule kaasa, tal üldse meeldis inimesi kujundada ja neid ise luua, et ma ise tunnen ka, et ilma Matita ma, see on minu elus üks suuremaid õnnest õnni, et ma olen temaga kokku saanud sellel teel ja väga kaua nagu tema kõrval käinud. Et ma mõtlen lihtsalt seda, et kui lapsevõll, kus ta sulle väga ei meeldinud ja tema sust ka väga palju võib-olla välja ei teinud ja see, mina mäletan sind ka muuses, kui sa olid 5-aastane sealt Kaldade lasteaiast, aga see selleks. Et kui me astume sealt hoolega edasi, et lavakunstiga teeder ja tema oli ju see, kes kutsus su noorsoteatrisse. Ja tema et, oli. Et see vahepealne aeg. Et kas sealt kuni noorsoteatrini sellest 5-aastasest, et kui palju sa seal üldse Mati Undist midagi teadsid või palju ta sind mõjutas? Absoluutselt, ma üldse ei mõelnud ta peale, et minuga juhtus lihtsalt see, et ma astusin nagu lavale kõigepealt nagu mingi lapsnäitlejana vanemus ja palettides, sest ma käisin sellises palettistuudes, siis mis minusse puutub, siis 12-aastaselt ma sattusin ühte filmi peaossa ja ka 16-aastaselt, et see oli võib-olla nagu
olulisem kui see, et kuskil oli Mati, et noh, see oli nagu see minu jaoks see gradatsioon, kuidas ma sinna lavakunstikateedril läksin. Aga jah, Mati peale ma vaevalt mõtlesin siis, et seal olid muud inimesed. Et rikutus oli juba nii suur, et ei olnudki kuhugi mujale minna, eks ole, et geneetiline kood ka seda pidi näitlejaks saama. Aga mis moodi see noorsoteatri rida siis alguse sai, et lähme tagasi lavastaja Mati Undi juurde. Et kui sa võrdled teda teiste lavastajatega, et siin on hästi palju olnud just sellist mõtlemist, et ega ta ei olnud ju lavastajaks koolitatud. Et kuidas üldse teater temasse kui lavastajasse on suhtunud sinu arust? No mina ise arvan seda, et miks ta sinna teatrisse üldse läheb, on tegelikult sellel väga lihtne põhjus, et ta läheb sinna sellepärast, et teatris midagi juhtub. Et mitte sellepärast, et seal on kogu aeg nagu pidu ja äge, vaid seal on tõesti nagu, seal on rekvisiitorid, seal on näitlejannad, seal on mingisugused draamad, et seal on selline nagu elu. Et see oli tema jaoks ääretult inspireeriv, et ta ei olnud nagu see tüüp inimest, kes noh, üksi kuskil saunas, kuskil jõe ääres noh, midagi kirjutab, et ei kindlasti mitte, et tema vajas just noh, enda ümber inimesi, kes teda inspireerisid, et ilmselt see sama on olnud ka põhjuseks, miks ta Tartu ajal oli aktiivne seal vahingusalongis ja hiljem ka enda kodus Mustamäel lõi kirjandusliku salongi, mida noh, takkajärgi inimesed mäletavad kui ühte oma olulisemat sellist kujunemiskeskkonda, et sellest nagu on takkajärgi räägitud palju, et mida see kõik andis, et need olid ju noh, sarnased teaduslike seminaaridega, mis korraldati seal nii vahingu kui ka noh, hiljem natuke Mustamäel oli küll teistmoodi. Aga oota, mis see küsimus oli seal? Lähme siit samast edasi, ma vaatsin vahepeal kella. Ah, okei. Et kui see lavastajana võtta, et Eestiski on ju päris palju lavastajaid, kes on kooliharidusega ja teatrites on ikka olnud alati see, et ka näitlejate puhul, et kas ma olen selle koolituse saanud või ma ei ole. Et kuidas sinu arust Eesti teater on suhtunud temasse kui lavastajasse? No minu mõelest tänaseks päevaks ja ma arvan ka Mati eluajal oli ikkagi nagu tegelikult täiesti kindel, et ta kuulub sellise Eestis nii palju kui need suuri lavastajaid on, et just nimelt olulisi, et siis tema on kindlasti üks nendest. Et noh, olid teatud näitlejad, kes aegalt ütlesis, et noh, et kirjaniku ära lavastab, eks ole, ja sellised suhtumisi oli. Aga tegelikult ju näitlejad väga armastasid teda ja armastasid väga tema väga koos töötada ja ma arvan, väga paljud igatsevad teda tänasel päeval samamoodi, sest kedagi sellist enam ei tule, et see ütleme, et see maastik, kus Mati kunagi liikus, et see maastik ei ole, see tühik on jäänud, et keegi ei ole seda suutnud täita ja ma usun, et see võimalik on. Aga ta oli väga omapärane lavastaja tegelikult, kui nagu räägitakse, et täna oli ka siin juttu, et miks ta nagu, eks ole, kirjanduse ülgas siis ja läks teatrisse, on ju siis tegelikult minu mõelest ta ikkagi väga palju oli lavastajana kirjanik. Et juba alates mingisugusest tema materjali valikust. Ja ma arvan, mis puutub Mati pärandisse, siis millele võiks tähelepanu ka pöörata, on need tekstid, mida ta on ise loonud ja mida ta on nagu dramaturgina kokku pannud. Et see on minu mõelest väga-väga rikas materjal ja väga inspireeriv. Et ta, noh, see on üks osa temast, mis on nügene jääv väärtus. Ja noh, selle juurde on ka tagasi pöördutud, kas või see sama see. Täna õhtul Viskame Lutsu on näiteks Tartus lavastatud ja mingisugused asju nagu kuidagi ringiga tullaks tagasi. Et kui võtta kaks sõna, protsess ja resultaat, siis Unt oli pigem protsessimees, on nii? Jah, vist küll, jah. Et on see siis tõsi, et temaga mõne tükki ettevalmistamine, see oli teekond kuhugi tundmatusse ja nii mõnigi on väitnud, et vaata, et ülikooli kursus, sest lisamaterjali tuli nii palju. Ja seda kindlasti, et ta, noh, need inimesed, kes tahtsid areneda või tahtsid lugeda ja tahtsid nagu sellesse teemasse süvitsi minna, et neile ta selle võimalus andis, et ta tõesti tõi endaga kaasa, nagu ta oli
hästi-hästi laia silmaringiga inimene, et mina tegelikult selles elus rohkem kedagi sellist nagu kohanud ei ole, et, et ta tõepoolest võis tsiteerida nagu noh, väga, väga suurt osa maailmakirjandusest ja tal oli suur huvi, muide ta oli ka minu mõelest Eesti Vabariigi esimene feminist, et ta hakkas seda feministlikku kirjandust ju välismalt saama väga-väga algusaastatel, et siis et ta tõi tõesti endaga kaasa terve uue suure maailma, aga noh, ega kõik ei viitsinud või ei tahtnud ja kuidagi, aga me kõik läheme ju seda ratapidi, et mis on mugavam, on ju. Ja mis lavastamisse puutub, siis kindlasti nagu tal olid oma inimesed, keda ta väga usaldas. Ja ma tean, et noh, tal oli terve rida nagu tabusid, mida ta kohutavalt kartis. Et noh, näiteks üks tabu oli selles, et kunagi ei tohtinud tema käest küsida, et aga Mati, miks sa seda tükki üldse teed? Või et mingid sellised asju, et miks see oluline on, et seda pidi nagu iga üks ise oma peaga välja mõtlema. Aga siis ta läks nagu täiesti endast välja või nagu see, need olid tema jaoks mingisugused sellised märgid, et see inimene tuleb edaspidi kõrvaldada. Et lõppvastuseid ei tulnud? Ei. Et kas see on siis tõsi, et põhimõtteliselt ta andis näitlejatele nii palju vabadust, et ta andis suuna kätte, aga raja pidid ise leidma? Jah, see oli küll tema puhul hästi oluline, et ega tema ei olnud ju nagu takerdunud sellesse nii-öelda Stanislavski süsteemi, mida tegelikult ju nagu esindab enamus Eesti teatri lavastajaid, et tema ei läinud seda sündmuste analüüsi radapidi, mis on ka väga huvitav tee. Ja seoses sellega oli tõesti see, et need näitlejad, kes tema juurde nagu sattusid, need olid väga õnnelikud, sest sai teha täiesti hullumeelseid asju või sai teha asju, mis olid lihtsalt naljakad ja lõbusad ja ägedad. Et see oli, ma arvan, küll üks põhjus, miks näitlejad teda nii väga armastasid. Väga hea, aga et sa korra vihjasid, et sa ei ole sellist meest, sellist silmaringi mujal näinud, et oli ta siis sinu vaimne isa? No, mina arvan, et mina ei ole nagu piisavalt vääriline tema õpilane, et aga muidugi ma tahaks, et ta oleks, et jah, minu jaoks on ta küll, ma arvan, minu elu üks olulisemaid inimesi, et seda kindlasti. Et kui siin feminismist oli natukene juttu, et tegelikult naisnäitlejad, nii palju kui ma kuskilt kokku lugesin, väidavad kõik, et ta on ka unikaalne lavastaja selles suhtes, et ta hoidis, armastas ja toetas naisnäitlejaid. Absoluutselt. Milles see et see oli täiesti teistmoodi kui nagu enamus meeslavastajad, aga noh, lavastajad on enamus, on mehed või ka naislavastajad, kes siiski kuidagi identifitseerivad ennast nagu meeskangelasega, neid on ka olemas. Et Mati tõesti armastas naisi ja naised kehastasid tema jaoks nagu mitte lihtsalt nagu sünnitajad ja ema ja mis need põhilised stereotüübid teatris on, hoor ja pühak, et tema andis nagu naistele hästi palju selliseid müstilisi ja mütoloogilisi iseloomujooni, et naised olid nagu mingisugused mitmepalgelised olendid tema jaoks, et kes ja samast aga väga kartis, on ju, kui üldse Matist rääkida, siis temast kui inimesest rääkida, siis kogu maailm oli täis asju, mida Mati väga-väga kartis. Osaliselt oli see nagu mingis mõttes mäng ja ta dramatiseeris ka seda oma elu, aga tale meeldis see öelda, et ma nii kardan, et ma ei tea, kuidas ma siit pimedast koju saan. Et sellised asju nagu tuli tema puhul ette, aga jah, ta tõesti, noh, naised olid tema jaoks huvitavamad kui mehed, ütleme niimoodi, laias laastus. No see on tore. Mulle tundub ka, et naised on huvitavamad. Ja kassid olid ka. Kassidest ma tahtsin ka rääkida, aga ma mõtlesin, et ma küsin siis, kui meil on laval naisi rohkem ja ma jään vähemusse. Praegu me oleme siin võrdselt sinuga. Et kui nüüd selle asjaga kõik nagu kenasti kokku võtta, siis meil on tegelikult üks mees, soost näitleja annud ka intervjuu selle kohta, et mis mees siis Mati Unt lavastajana oli ja kui lubad, vaatame selle ära.
Ma arvan, et meie esimene kohtumine Mati Undiga toimus siin majas väikses saalis Ibseni kummituste rubriigis. Ja ma olin äärmiselt kõrvust tõstetud, et ta pakkus mulle Osvaldit mängida, mis on noh, traditsioonit ikkagi päris traagiline roll. Ja talle üldse meeldis dramatiseerida mitte ainult prooviperioodi, vaid ka ütleme isegi osade jaotust. Noh, ta paneb Viire Valdma mängima Preli Juliid ja minu kõrvale Janni. Viire, kes on must 15 cm pikem. Ja ta tahtis just sellist paari laval näha. Et üldiselt, jah, näitleja improviseerib, lavastaja fikseerib. Aga Mattiga võis olla tihti peale vastupidi. Just nimelt, kui ta läkki vaim peale tuli, meil ei olnud tekstidki peas, see võis olla mingi selline must läbimäng. Ja kui teda äkki tabas inspiratsioon, siis ta võis panna näiteks terve vaatuse paika. Nüansiti mööda kohandumisi, mis on seeniliselt, rütmiliselt ja siis pidi näitleja olema see, kes selle fikseerib. Selles mingis ootamatus proovietapis võis tabada Matit inspiratsioon ja siis ma mäletan, et ma aegalt katkestasin, ütlesin, Mati, oota, taltu nüüd metsaline, et ma tean, et meie peame selle fikseerima, et las ma kirjutan vahepeal üles, ma pean natukene midagi üles kirjutama, sest tema jooks oli protsess tihti peale tähtsam kui resultaat. Ma mäletan, kui ta esimest korda siin teatris, Linnateatris, toonases noorsoteatris tegi Mrožeki tangot, siis on mul küll üks teine vaatus meeles, kus me siin foiees tegime proovi, siin poldi proovi ruumegi eriti ja seal me karjusime küll, et pea kinni, et kui meie seda ei fikseeri, siis seda ei fikseeri keegi. Üks etendus, mis on mulle äärmiselt armas ja mitte ainult mulle, just üks päev Lutsep hakkas sellest rääkima. Me mängisime seda väga vähe, sellepärast, et see Salmetänava saal hakkas kuidagi tagant ära kaduma üldse siin teatril ja rahvas ei käinud seal, see oli Vitkevitsi väikeses äärberis. Me mängisime seda vist tõesti 13 korda ainult. See on üks, ma ei tea, kõige müstilisemaid teatri tegemisi minu elus üldse. Ma mäletan, ta andis veel Kuida Kangurile ja mulle mingid näitemängud lugeda. Üks oli Vitkevits ja teine oli, ma ei mäletagi, mis see teine võis olla, võibolla mõni Schiller. Et mul üks kõik, mida ma teen, et mis järjekorras, et kumba teed teha tahaksid. Ja me olime kuidagi mõlemad läbi lugenud ja me läksime niimoodi lõuad värisemas Mati juurde, et teeme seda, ma tahan näha, kuidas sa teed seda, ma tahan näha, kuidas sa selle luust ja lihast etenduseks teed selle teksti. Naisnäitlejad armastasid teda kõik ja meesnäitlejad, naised ei armastanud mitte üks raas, sest ta oli monopolist ja töösuhe Matiga oli ja sõprus Matiga oli ikkagi selline 24-7, ega seal käis töö ja vile koos hommikust õhtuni, ega seal suurt vahet ei olnud. Nii et 24-7 on varsti meie salongi õhtupikkud ka. Et siit edasi minna, siis aitäh kõigepealt Maria. Ma kutsuksin nüüd ka teised tänase õhtu külalised, Maju Berg ja Kersti Kreisman siia lavale. Siis mul on siin julgem olla. Naiste seltskonnas. Ja nagu me oleme juba täheldanud, on teie pliiatsid hoolega tööd teinud. Mul on siin kusagil taskus, ma ei mäleta, kus ma täpselt panin, eks ma pean otsima, väike hirm on ka, sest ma ei tea, kas ma oskan neid kõiki ette lugeda. Aha, on need hulk küsimusi. Et teatavasti selle lavastamise koha pealt tuleb nüüd tunnistada, et kui me enne kontrollisime fakti, et kirjandusinimesed arvavad, et oleks võinud ikka veel midagi kirjutada ja siis teatriinimesed, nagu te nägite, on väga päri sellega, et Mati Unt teatri teele läks. Nii et võta kinni, kus on see päris tõde
Ja teisest küljest tuleb öelda, et elame me vaid selle ühe korra, vähemalt selle nime ja selle aja jooksul. Ja kõik see, mis on tehtud, on siis täpselt teiste inimeste hinnata. Nüüd ma küsin selle kassi küsimuse ära. Öelge kõik, vaat teil on kõigil siin kusagil mikrofon. Et iga üks leiab endale ühe mikrofoni. Nii, kuidas nende kassidega nüüd on? Et ma saan juba aru, et ega Mati Unt koera inimene ei olnud, et ta oli kassi inimene. Ja neid, kui võtta see hüvasti kollane kass ja 20 aastat hiljem ta oli pahane, et ta selle kirjutas ise enda peale, kirjutas terve kollane kass, siis mis moodi see elus kassidega oli? Et ma küsin Kertsi käest kõigepealt, et kas teil kodus olid kassid? Ei, meie kodus kassi ei olnud ja ma pean ütlema, et see meie ühine elu, et ju siis olid mingid muud prioriteedid. Muidugi algas jah, kõik kollasest kassist, aga mingit kassiigatsust ta see ei olnud. Vähemalt ta ei rääkinud sellest ja kunagi ei öelnud ka, et võiks meile kassi muretseda. Aga kui meie suhe hakkas lörri minema ja siis noh, me rääksime väga avameelselt ja tema rääkis ka uhkustades oma uuest suhtest ja siis ta ütles, et Liil on kass. Ja väga tore kass ja siis niimoodi see kass meie ellu tuli. Aga meil oli juba must kass meie suhete vahelt juba enne läbi käinud. Mis moodi Tartu ajal nende kassidega suhe oli peale selle kollase? Tartu ajal ma ei mäleta mingeid kasse, aga ma mäletan neid liiaegseid kasse küll. Mulle tundub, et Patile tundus, et Lii on ka tal natuke kass. Lii on natuke kassi nägu ka, kui me meenutame teda niisugune kitsas siiami kassi tüüpi. Ja siis kunagi ta kurtis, et ma ei mäleta, kas temal või Liil oli odra iva ja kass oli seda odra iva väga armastanud ja küünistamas käinud vähe igal võimalusel. Lõpuks ei julenudki magada enam, sellepärast, et öösel tuli kass ja krahmas küüntega seda odra iva. Ja üldse, vaat see sama müstika, mille sa väga ilusti rääkisid, Maria, et ta ütles, et vahel on niimoodi, et ma magan ja märkan ja kass istub ja vaatab mulle niimoodi otsa. Kas vaatas, ei tea? No, mina sattusin sinna Lasnamäele, kui tal tõepoolest need kassid olid ja esimene pilt, mis mulle alati nagu Matist meelde tulebki, on nagu kuidas ta seal vaibab peal lamas on ju ja siis tal oli see Angora kass ja tal olid need mustad riided ja ta oli kõik oli nagu kassi karvu täiesti täis ja ta oli ju no, ta, kui sa taga kokku said, siis kui isegi need inimesed, kes ütlevad, et nad kohtusid temaga võibolla aastate, noh, aastali vahet ja siis nägid uuesti, siis ta, tema suhe oli, et oh, nagu me oleks just teile läinud lahku. Oh, mul on praegu see mõte, et mis sa arvad, ma panen sinna selle etenduse lõppu, selle muusika. Saidest etendusest saidest sellest mitte midagi on ju. Noh, jah, miks mitte. Aga need noh, jah, et need kassid olid jah, kudagi tema jaoks hästi olulised, et lapsi neil ei olnud, siis need kassid olid nagu mingis mõttes nende lapsed, et hästi muretseti nende pärast kogu aeg. Ja ühe korra oli selline lugu, et seal Lasnamäel tal oli üks hästi kuri siiemi kass, tal oli alati mitu kass, aga mis järjekorras nad ilmusid, seda ma enam ei mäleta. Aga see siiemi kass oli hammustas Andrus Vaarikul siit kohast mingisuguse veresoone läbi ja sellest tuli kohutavalt palju verd. Ja Andrus läks siis vasta hommikud koju ja koridor oli verd täis. Ja kas siis järgmine hommik tuli siis Matti Toonane abikaasa Lii koju, kes nägi seda vaatepilti ja arvas, et Matti on Andrus ära tapnud. Vähemalt meeldis Mattile seda lugu niimoodi rääkida, et see oli jälle tema siuke elu dramatiseerimise külje poolt. Et ma vaatan nüüd Maimu otsa ja küsin, et kas see Tartu jutt on tõsi, et Maimu lõi lusik, aga Matit niimoodi, et terve öö pidi vaatama, et kas Matti on ikka elus. See on absoluutselt tõsi, aga ma ei löönud, ma viskasin teda lusika. Ma olin tast nii kõrini, et ta oli kaks ööd lällanud seal meie toa põrandal ja ma tahtsin magada, ma tegin rasket tööd raamatukogus muide ja raamatukoguga oli veel selline asi, et Matti ütles, et mina raamatukokku ei julge minna, ma kunagi ei tea, mida ma seal valesti teen, kõik need prouad vaatavad mind, et küll ma olen rumal, ma lähen jälle vale asja juurde, ma ei leia midagi üles, et too mulevad see ja see raamat. Ja ma varustasin seda tõesti nende raamatutega ja kõik olid rahul, aga jah, kui ta seal oli ja ma pidin järgmine hommik minema käärikule mingisse spordi või tantsu või laagrisse.
Ja ma olin tast nii tüdin. Ja ma võtsin suure supilusika ja viskasin seda tema poole. Ja ma olin kindel, et ta tõmbab pea eest ära. Iga üks oleks tõmmanud. Aga ta vaatas mulle, et just see muidu vahingu võetud pilt just sellise näoga vaatas otsa ja põmdi siia kohta nagu boksis öeldakse, et purunes kulmeks. Ja see tähendab seda, et meeletult tuleb verd ja ta vajus niimoodi kokku ja vahingutas mulle haua häälega. Sa tapsid klassiku. Ei, selle peale ei ole küll vaja plaksutada. Ja ärge rõõmustage. Inimesed on ikka huvitavad, et kui midagi nagu korba on, siis rõõmustatakse, eks ole. Aga et nüüd on küsimuste juurde. Esimene küsimus on väga lihtne. Kus see sünnikoht siis oli? Kes oskab täpselt vastata? Mina võin öelda, et kui te vaatate allikaid ükskõik internetist või entsüklopeediast, siis see on praegu nii Jõgevamaa. Ja Voore on see kant ja muuses me just saime teada, et see koht, kus ta koolis käis, sellest on saanud puhkemaja, et kes tahab tunda midagi sellist, mida Hunt noorena. Minge sinna puhkemaja, see on tasuta reklaam. Aga kus see sünnikoht täpselt on, et kes on seal käinud, kes oskab täpselt rääkida? Ega mina ei oskagi midagi lisada, et seal ta on. Nagu ja, seal on tema pareljeef, mille peale me kõik tulime järeldusele, et me ei tunneks teda ära, kui me ei teaks, et see on tema. See on lihtsalt ebaõnnestunud, aga kõik muu on õnnestunud. See väga ilus loodus tema sünnikohas. Ja tema kodu, isa talu oli väga maalilise koha peal. Ta oli kõrge Voore ääre peal ja siis see talu ja siis kohe oli jõgi ja saun seal all. Väga, väga ilus talu oli. Ja mul tuleb veel meelde, et Mati kunagi rääkis, et tema suguvusas oli üks onu, keda peeti hulluks natukene. Ja see onu kirjutas luuletusi ja pidas ise ennast Juhan Liiviks. Mati on nagu üldse nagu selline hästi, ta oli nagu hästi tumeda vereline ja mina kuulsin seda, mulle rääkis ütles küll Viivi Luik seda, et Mati ise oli levitanud legendi, et tema esivanemate hulgas on laitse mustlased. Et vaikselt räägit oli see, et ilmselt olidki. Jätame selle siis juba teadlaste uurida. Tänapäeval on kõik võimalik. Järgmine küsimus on ime lihtne, et ma ei tea, kes vastab, kas ma pakun jälle varianti välja. Et siin on mitu naist, mitu last. Et allikate järgi neli naist ja rohkem kunagi ei olnudki. Ja siis lastega on siis sedapidi, et üks on bioloogiline ja ühte kasvatas vähemalt mõne aja. Kuidas taamid arvavad sellest vastusest? Vastab tõele vist. Ma kommenteeriksin niimoodi, nagu Mati ise kunagi kommenteeris, et mind peetakse naiste meheks, aga ma olen ära võtnud kõik naised, kellega ma olen maganud. No nii, lähme nüüd selle teema juures siis raamatute juurde tagasi, et mis laadi kirjandust Hunt armastas lugeda? Ilukirjandust, filosoofilist või mida? No, siin me kõik ju kolmekesi oleme täna rõhutanud, kui suure erudiit Mati oli. Ja huvitav oli see, et ta võttis raamatu ja ta leidis sealt kohe selle tõelised Ivani öelda. Ja tema raamatukogus oli ju kõike, nii ühteist kui kolmandat, oli ka võõrkeelset kirjandust. Ta võis lugeda inglise keeles, veel paremini vist saksa keeles, eks ole, poola keeles ja nii, et ja soome keeles muidugi ka ja Mati lugemus oli ikkagi aukartust äratav ja ma arvan, et kui raamat teda huvitas, polnud üldse tähtis, mis žanrist see oli tema raamat. Ma olen ka vahest küsinud tema vanade sõprade käest, et kas tal oli nagu kirjanduslike lemmikuid või eeskujusid, siis kõik ütlevad seinast seina, et tal muutusid nüüd vist väga kiiresti ja muidugi
tõesti kõik rõhutavad, et ta luges kohutavalt kiiresti, et see oli nagu, et ta lausa nagu tõesti neelas need raamatud. Aga üks asi tuleb mulle veel meelde. Ta ütles, et noh, raamatud on nii palju ja nendest tuleb kuidagi viisakalt vabaneda nendest, mida sa enam ei taha. No mäletate, kirjanike maja seina peal olid ju need tema raamatud, Mati Undi raamatukogu. Aga enne seda oli tal kombeks, vähemalt nii ta rääkis, olid ju meil veel telefoniputkad vanasti. Ütles, et ma jätan raamatud telefoniputkasse, et inimene tuleb, leiab, loeb. Mul enam teda vaja ei ole, aga ma ära visata ka ei raatsi. Et minu mõttes oli päris hea mõte. No, Valton rääkis, et kui nemad elasid, Valton elab siia maani selles Kadriaru kirjanike majas ühes trepikojas, siis Matil oli seal all üks kast, kuhu ta pani raamatud, mida ta ei vajanud. Ja siis Valton tuhnis seal ja leidis ka enda ühe raamatu. Ja oli selle üle väga rõõmus, sest olgu rõõmus, seda ei olnud. Putkas ei olnud. No nii, vähemalt hakkab lõbusumaks minema meil. Järgmine küsimus on selline, et kas oli midagi või kedagi, keda Unt ei sallinud, millega ei leppinud, mida jälestas? Ma juba kuulsin, et oli teatud küsimused, vähemalt lavastajana. Ta tegelikult oli ikkagi inimeste suhtes üsna valiv ja kui talle keegi lakkas tema jaoks oluline olemast, et ta võis olla selles mõttes üsna julm nende inimeste vastu, kelle ta oma elust nagu kõrvale heitis või eks need juhuseid vist oli palju, et erinevatel põhjustel vist seltskonnast kukkusid välja, kes seal komparteisse astusid või mingisugused ideoloogilised põhjused, ma ei tea. Ja ta tundis ennast turvaliselt kindlate inimeste seltsis või mingi selektsioon toimus, aga selliste võõraste inimestega või no näiteks Juhan Viiding sai väga hästi kontakti igasuguste inimestega, kuigi ta füüsilist kontakti muidugi pelgas, aga niimoodi jutule ja nalja ja niimoodi, siis Matti võis olla üsna torssis ja isegi ebaviisakas võõrast inimeste suhtes ja sellist familiaarsust ta küll nagu ei sallinud. Jah, aga Mattil oli üks niisugune omadus. Matti jättis maha oma sõpru väga julmalt. Ta jättis mitte sellepärast, et nad oleks komparteisse kõik astunud, enamasti nad ei astunudki, aga sellepärast, et ta leidis uue. Ja tema need uued olid tavaliselt need, kes olid parajasti nagu ühiskonnas ka tõusnud või kirjanduses tõusnud. Tuli uus täht, ütleme, ta oli Vahingu parim sõber, tuli Viiding, ta jätis Vahingu julmalt maha, Vahing kannatas väga selle all. Või ütleme, tuli Mihkel Mutt, siis oli vaja jälle järgmine või eelmine maha jätta. Ja kõige viimane vist oli Kivirähk, eks ole, kellesse ta oli kiindunud. Et see, ta nagu läks nende, kuigi ta ise oli nii suur täht, kõige säravam, ta läks nagu nende uute tähtede järele. Et see näitab kogu otsiv vaim ta tegelikult oli. Ja järgmine küsimus on siis täpselt vastupidi, et keda Unt imetles, kas tal oli mõni iidol kirjanduses, teatris, elus? No oma näitlejanna, siis sellest oli juba pikalt juttu, ta imetles tõesti ja ütles, et see on Eesti parim näitlejanna ja staar ja mida kõik, et ta ikkagi ülivõrdes ülistas oma väljavalitud näitlejaid, keda ta oli nii öelda tõesti, nagu Maria rääkis, et kuskilt nagu kõrvalt leidnud ja tegelikult siis nagu teinud. Et nende üle oli ta ikka ülimalt uhke ja sõnu tal ikka ülevoolavalt ülistas neid ja imetles. Raske on niisugusest öelda konkreetselt mingisuguseid lemmikuid teatrimaailmas ja ta väga, isegi kui tal neid oli, siis ta väga palju ei avalikustanud seda, et ma arvan, et üks, kes tal oli hingelähedane, oli kindlasti Bergman ja lavastajana, et just samamoodi tema jaoks oli võib-olla see naisteema ja naiskangelanna oli olulisem kui teistele, et need olid tema loomingus hästi tugevad. Aga mis mul on meelde jäänud, on see, et Matti, ta oli tõesti väga produktiivne
ja noh, ta on lavastanud ligi 90 lavastust või tegelikult üle 90 ja noh, me oleme täna rääkinud siin kirjandusest ja publitsistika ja kõik, mis tal oli, et ta kuidagi tema sees oli mingi vedru, mis teda nagu kogu aeg edasi edasi viis, et ta kuskil, ma saan aru, et tema jaoks see kõige õudsem karistus võis maailmas olla see, et kui ta nagu kaotab sellise nagu oma selle intellektuaalse sära või selle võimekuse või et ta käib nagu kuidagi vaimselt alla. Et ma tean, et ta imetles Juri Ljubimovit, kes nüüd eelmise aasta lõpus suri, et kes tõepoolest oli veel vanu igi nagu tohutult produktiivne ja võimekas ja ta mängisid seal Eesti Draamateatris ka ühte Ljubimovi etendust, et siis ta rääkis sellest, kuidas moodi ta nagu proovi ajal näitlejatele näitab taskulambiga märke ja et see oli tema jaoks niisugune võib-olla mingisugune oluline isik. No, eks need iidolid muidugi ka vahetusid, eks? Ja ma mäletan, kui ta oli väga vaimustatud Krotovskist, ma arvan, et see oli vist komissarovi mõjuga, nii nagu sa siin rääkisid enne. Ja. Aga noh, ma ütlen, et need vahetusid, ja, aga mina ei julgeks öelda, et ta ei olnud see inimene, kes mingi väga võimsa iidoli järele oleks läinud, et ta oli ise, et tal ei olnud vaja seda. Järgmine küsimus on adresseeritud Maimule. Üldse ei ole näljakas. Teie artikkel Matist Kesküla undijuttudes oli üsna karmi kriitilise hoiakuga. Millest see? Kelle suhtes karmi? Kindlasti mitte undi suhtes. No nii on küsimus. Ma küsiks ka, et ma ei ütleks, et ma undi suhtes oleks olnud karm või kriitiline, et võib-olla ma kirjeldasin seal asju nii nagu nad mulle tookord passid. Elu oli selline, elu oli vaene suhteliselt, nagu me täna siin juba kindlaks tegime. No näete, kuulsid teise tund elas Erma Küla ja Liina Orlova juures, eks ole mingi aja ja need ühiselamu elud, millest ma seal kirjutan. Mina ei julgeks küll öelda, et ma kellegi suhtes karm või kriitiline oleks olnud. Vastu pidi. Ma ei tea. Et võib-olla see küsija täpsustab äkki või? Et jah, vaevalt, et keegi praegu nüüd käe püsti tõstab, aga te saate seda hiljem teha. Et me kohe ei jookse ära. Järgmine küsimus on sulle, Maria. Et kuidas edeneb dokumentaalfilm Matist? Noh, eks ta tasapisi edeneb, et ma loodan selle nagu märtsikuuks valmis saada, et dokumentaalfilm üldiselt tehaksegi üsna kaua, et see Mati pärand on nagu hästi suur ja seda kuidagi sellisesse 50 minutisse ära mahutada on tohutu raske, aga ma olen rõõmus, et nii Maimu kui Kersti on mõlemad selle filmi ühed kangelanad. Et ja ma kusagilt lugesin, et esimese resissööriga Venemaalt, kes väga tahtis, läksid see on pisut alt vist. Aga seda kõike võite ka mujalt juba uurida. Ja kui kunagi valmis on, küll me anname siis teile teada. Praegu on uudis see, et mitte 2005 ei läinud Mati Junt meie seast ära, vaid järgmine intervjuu ütleb, et ta on meie seas edasi. Vaatame ära. Minu viimane kohtumine Mati Undiga oli tegelikult eelmise aasta lõpus 19. detsembril Draamateatris Antsude peol, mis on Draamateatri kolleegipreemiate pidu ja Kivirähk oli kirjutanud selleks pidulikuks sündmuseks lühikese näitemängu, kus Ivan Orav ja Mati Unt tulid põrgust ja korraldasid Antsude peo Draamateatri tühjal laval ja kutsusid põrgust siis igasugu surnud tegelasi, kes juhtumisiga Draamateatri repertuaaris praegu figureerivad neid preemeid üle andma. Ja Mait Malmsten, no mina olin loomulikult Ivan Orava, aga minu roll oli täiesti assisteeriv ja kui ka ei olnud, siis ma tõmbasin ennast nii tagasi kui vähegi võimalik, sellepärast, et ma olin täiesti vaimustatud, kuidas Mait mängis Matit. Ma isegi proovida, Mait, Mati, mul hakkas juba sassi minema. Ta oli tabanud temast midagi nii õiget. Ja, noh, Matit ei ole ka eriti raske parodeerida, sest ta on väga karakteerne, aga see, nagu see Maidu rõõm, millega ta nii intiimselt kohtus uuesti Matiga, see oli
täiesti fantastiline ja lõpus me tantsisime, jah, ma küsisin, Orav küsis siis Mati käest, et kuidas me peo lõpetame ja Mati ütles, tangoga loomulikult. Kas sa tantsiksid minuga? Mina, teie. Ma tõesti, miks ka mitte? Rooseki tango sitaat ja siis me tantsisime tangot tagalaval ja punasest tulekustutist lendas sädemeid ja oli plahvatus, mis Matile väga meeldis ja punane valgus ja pärast ma küsisin Kersti Kreismani käest, et noh, kuidas siis Mait oli Matine. Kersti ütles, et tead, kui te seda tangot lõpus tantsisite, siis mul läks silm natuke märjaks isegi. See oli Maidule parim kompliment. Nii et Mati elab. Selle lausega on paslik jõuda sinna maani, et täname neid, kes täna meile pildid on andnud vaadata, siis Kersti Kreismann, Draamateater ja Eesti Teatri Muusikamuusium ning suur tänu muidugi ka Andrus Vaarikule, kes videoahendusel oli nõus meiega suhtlema siin ja meie kaameramehele. Aitäh teile kõigile, aga ärme veel päris lähe, sest nüüd saab sõna Mustamäe linnaosa vanem proua Helle Kalda. Ühtlasi on mulle suur au enne öelda seda, et kunagi te ei tea, mis kingitakse, mina ka mitte. Pole näinud, pole kuulnud, seda korda tean, sest mulle saadeti viimane küsimus, mis tuleb välja, et ei olegi küsimus, vaid on vastus. Ja vastus on see, et kõik meie tänased külalised saavad endale käpikud. Aitäh. Mis ma ütlen? Ma arvan, et minu noorus oli aeg, kui me kõik olime armunud ilmselt samuti sellesse teostesse, sellesse inimesse. Aga tänane õhtu võib öelda, oli imeline. Imeline see, et me saime veel kord meenutada inimestega, kes ikkagi, kui täna ütlen, siis tundsid ikka inimest ikka vist väga hästi. Ja uuesti tuleta meelde kõike nagu kõrvalt ja elada natuke kaasa teisse. Ma arvan, et see on suur elamus. Suur aitäh teile sellest. Ja nüüd ma annan edasi ka, et need käpikute lugu kohe. Aga tegelikult ma ei tahnudki see juurde muud öelda, kui et mul oli kohtumine Kersti Kreismaniga esmaspäeval ja tema nägi minu käpikuid ja ütles, et tema kahjuks paar päeva tagasi enda käpikud kaotas ära. Ja siis mul tekis see idee, aga talv on ju käes ja kingiks kõigil ühed kootud käpikud. Head külalised, täna olid meiega Maimu Berg, Kersti Kreismann, Maria Avdjusko. Suur aplaus neile. Aitäh Mati Hundile sellest, et ta on olnud ja et tema tegemised meiega edasi elavad. Aitäh teile kõigile ja küll kohtume taas. Ja teile ja rahmas, aitäh tulemast. Nagu nägite, me jätkame oma salongi õhtuid ja järgmine kuu on ikka jälle salongi õhtu, et nagu ma ikka ütlen, ilusat turvalist koduteed teile ja kohtumisteni. Aitäh teile!